Malawi Today. Decentralization. But this one say a local budget yao 500. I think it's 500 billion a month or something. Kandi miseu kazi palaku manso azemba nchido antu amizimo dibi boye odi antu asapite kutano kakuya nchido ayi aliba konko ngati kuno apancheu goma apansipe koma kuno kucheu Plandi meno dimati people centered manifesto. The manifesto ime kamanga kuzungulira antu ordinary people. Osaka antu akampoma kapana olemera ai koma antu amba name tifadatu kulefe debi boye Devon dikuta kudi infederene manifesto meno kudi monga tunakila 2014 ukumbuke. Yes, man. Within 9 months, that was a sickle, you know. Yes. In 9 months, coming na choka ine, national forex, 1.1 billion US dollars. Forex. Pakai bano, alime kai dola imo. Kandrawa zakla kudisini kuzio. Nemi boye. Koma efe nasya kimaja jugo. Koma aso nasya development and tools and Albenjala Amata prepare school fees and for don't take away I think don't have for example secondary school Muzaka Maule no fees whatever Maule Mezo it's like that Mezo Comasa says so Wambiri Udi alimi mupeze misika yabwe udi mukalima kanjangwa kanandolo kachima kachanchan mulime kuli mupeze nsika kuli mupeze ndalama zina kazama school fees ala kutakuwe university kakudi kakumanga nyumba Jonge tufa kudi ulemero utoke pakati upite kumuzi. Ndi kupemba nonse kuti mwesese kuwerenga manifesto. Shaita iya. Ili muchizungu, muchichewa, kumaso muchitumbuka. Mwesese kuwerenga. Amene mavudika kuwerenga pamebo. Ngati wafunsangana neba akwerengera kuuze nzime feta kuonza ndipo ifeta longeza tikalongeza zozimakitika Goma yo zozimakitika yeni musimikira ikuti zingitika zimezo beginning 16 September zikono lisinta komanso ufulu kuti amalawi akhale anthu aufulu akhale ndi ufulu ochita mademo ufulu oyankhula ufulu olemba khani pa internet pa newspaper ufulu osati munthu akali pa internet ndikumanga ayi zifra zimenezo ayi ndipo muchenjere ngati musankha MCP next 5 years election waziko linotaka one party state nganthawi just 1 year zaka ziko linonongeka and then kulan kuti election ikubwera very important. It's crucial
Very, very crucial. Kodi mukalakwa this time, mukalakwa forever. It's been like the last 5 years. Mukuziwa mukona zonse, like 5 years. Zaka twice that. Much more. Kubos has made so you can find. Then kumeka kambi kudi sesa nitu. Goda. Kimanga 4 bars, eh? Kimanga 4 bars. Aula tada kudike. Kuyangana ka Zina. Ka PBB. Anguyangana kimanga 4. Kudi. Kongi. Chongi. Akadeo bars. Masaka oji. Then maomeno andu kulizo kwambi. Ndo sanga kwambi kuli mandianda kuno. Kwatu nuso mandiandira. Then kaplan so after the election. So we are going to celebrate Tikawina the election. This is how we are going to celebrate. But between now, the club on Porto, the area, the Gumawa, Kumuma, or South, the Gama is the southern region on September, maybe 14th. John Johnny Goody, Zumogambi, Amwe Abudai Seni, Totagambi Afumu, Majandira, Aubare, the Brazil Gambi, Mopedeze, Ubare Omeno. Devo Amwe Abudai Seni also. Devo Gambi. Jaramamba. DPP way! Profesa way! Zuko mwambiri bwana amena na ditsekulira aja ditsekereso ndibembe. Tebembere. Tegati sikomo ilungu fumu ya ulemerero. Tinakubemphani kuyamba bajambuye. Koma tsono taona ukulu wanu unalipo mpano. Ndipota ona kuti ototseda wanu ali pakati pathu. Panthawi imene mulungu wanga ndikapempha kuti mukatsekere mawu amene mtumiki wanu walankhula pano akalowe mwanthu onse amene anadula pa 40 amene akuyembekeza kuvola pa 16 September kuti asakapange mistake tasuzika tavutika ndi dziko la ukapolo mu nthawi imeneyi ndi nthawi imene mtumiki wanu afuna atiwomboletse pano tikati zikomo ndinu mulungu wabwino tsono nthawi imeneyi ndi nthawi imene pano pali kumaliza msonkhano wathu pamene akuluakulu athu olemekezekawo akuchoka pano ndikakupemphani mulungu kuti mukatsogolere ifenso amene taliwa pamalo ano katiyendetseni bwino tikudziwa kuti munjira muli zolusa zambiri zimene zingathe kuononga miyoyo yathu koma inuyo mulungu wanga mukatithandize koposaposa chifanye mawu anu choka pa Yeremiya malankhula kuti njira zawo zikhale zoterera ndi za mdima ndipo ngelo wa ambuye awatsatire pambuyo pawo ndikukupemphani kuti anthu awo amene awononga dziko lino kaphasuleni mulungu wanga asakapezeso mpata oti akalizunze dziko ayi koma kabwezeseni profesa kuti akabwezeresa dziko chimake ndikakhale dziko lankaka ndi uchi anthu akachija ngalimera majera anthu akasangalale katundu watsika mitengo ngalimera zinalili zonsezi zitheka chifukwa cha ukulu wanu ambuye mulemekezeke mukusengefere ukulu wanu mu dzina la mphamvu la inu Yesu Khristu kupemphera amen.